Apa? Aku print juga pun dulu. Oke, assalamualaikum untuk semua yang tengah menonton. Oke, kami punya live hari ini ya. Oke, jom siapa yang free, jom join kami punya live untuk hari ini. Siapa yang tengah menonton sekarang? Oke, thanks Ahmad. Siapa lagi ya? Tunggu ramai masuk baru kami mulai ya. Oke, apapun hari ini adalah kami punya first live untuk tahun 2021. So, kepada yang tengah duduk di rumah selamat ber-PKP, kepada yang tengah bekerja selamat bekerja, kepada yang tengah menonton selamat menonton. Jangan lupa share kami punya video ya. Kami punya link live untuk hari ini. Oke, hari ini kami punya topik advokasi kami pada pagi ini adalah topik dia adalah bagaimana mengurus jejak digital Anda, tapi kami fokus hanya kepada 5 tips untuk selamat di internet. So, masuk kepada yang belum masuk, jom. Kalau ramai yang sudah masuk baru kami mulai ya. Siapa lagi? Oke. Hari ini saya bersama saya punya rakan sekerja yaitu Shina. Oke. Kejap ya. Masuk aja siapa yang belum masuk. Kepada yang tengah menonton, jom share kami punya link. Masuk. Oke, sebelum itu saya perkenalkan diri dulu. Mana saya punya asisten nih, hilang sudah. Nama saya Normi binti Pala, pengurus Pusat Internet Komuniti Kampung Bugaya, dan hari ini saya di live ditemani oleh rakan sekerja saya yaitu Nama saya Nurshina binti Jumdani. Saya merupakan asisten Kak Normi di Pusat Internet Komuniti Kampung Bugaya. Hai. Hai, selamat tahun baru, masih lagi kan kira tahun baru. Oke, kita punya topik hari ini adalah berkaitan dengan mengurus jejak digital dan fokus kepada 5 tips untuk selamat di internet. Tapi sebelum itu saya mau tanya lah, kalau tahu komen di bawah ya, apa itu jejak digital? Ada yang mungkin yang sudah tahu, ada yang belum tahu apa itu jejak digital. So, sebelum kami mulai, saya share satu video
berkaitan dengan jejak digital. Hai juga Cikgu ICT PI Selang Punggur. Okay, so kita tengok video ini ya. Sekejap. Kejap. Tapi sebelum itu kamu dengar suara kami? Kalau dengar komen di bawah ya. Boleh minta share link. Hai Ahmad Fakri Ahmad, boleh share link kami ke di grup supaya ramai yang join. Hai juga Cikgu Selang Punggur, jomlah share link kami ya. First time nih artis kampung budaya. Okay, so sebelum itu saya share satu video untuk tontonan kita. Kejap. Oke ya, kamu selamat. Kita tengok dulu ya video ini, kejap. Siapa sih yang tidak kenal internet? Hampir semua orang menggunakan internet untuk berselancar di media sosial, YouTube, dan platform lainnya. Tanpa disadari, kita sudah membuat jejak digital untuk potret diri kita. Jejak digital ini ada dua jenis, yakni pasif dan aktif. Jejak pasif ini adalah data yang ditinggalkan saat menjelajahi sebuah situs. Sementara jejak aktif adalah data yang sengaja dibagikan seperti mengupload foto. Melalui rekam jejak ini, semua informasi mengenai data pribadi dan aktivitas di media sosial bisa ditelusuri. Bahkan, aktivitas berbelanja secara online dapat membentuk jejak digital. Jejak digital ini berpotensi untuk dilihat, disalin, dicuri, dan dipublikasikan oleh berbagai pihak untuk meraup keuntungan. Seperti kasus pencurian data dari Facebook oleh konsultan politik Cambridge Analytica. Oke, itu dia tadi sedikit pengenalan mengenai apa itu jejak digital. So, jejak digital ni seperti yang kita sudah maklum, dia ada dua, satu pasif dan juga satu aktif. Pasif ni dia lebih kepada dia lebih kepada yang macam kita macam mana mau cakap ni. Pasif ni kalau aktif, contohnya kalau jejak digital aktif, contohnya kita berkongsi gambar dalam IG ataupun Facebook, itu adalah jejak digital aktif. Secara tidak langsung kita telah meninggalkan jejak-jejak kita supaya orang dapat kenal pasti. Okey, kalau jejak digital yang pasif ni, dia online sekejap, contohlah dia tengah buka dalam Google Chrome kan, dan dia lupa untuk kasih clear browser dia, itu adalah jejak digital yang pasif. Okey, so hari ini kami bagi tips untuk anda macam mana 5 tips keselamatan di laman web. Sebelum tu saya share slide lah ya. Shina, boleh ada apa mau cakap? Berkenal-kenalan dengan orang yang tengah online kah? Kejap ya, kita share slide dulu. Okay, 5 tips untuk selamat di internet ni dia basically dia tips-tips asas yang memang semua orang tahu tapi ramai orang ambil mudah. Okay, jadi kita akan rungkai satu-satu apa yang sebenarnya selama ini memang kita buat, tapi memang benda tu yalah, maksudnya kita boleh memperbaiki kita punya security di
laman sosial, di internet dan sebagainya. Okey, jadi kita tunggu untuk slide keluar. Hai Farah, hai Zara, hai Cilo. Okay, so saya share sekejap slide ya. Okay, so ini adalah berkaitan dengan kami kongsi tips 5 tips untuk selamat di internet. So yang hari ini saya sentuh berkaitan dengan 2 topik, yaitu guna kata laluan yang kuku dan juga langkah penutup usaha. 3 topik lagi partner saya yang sentuh ya. Okey, berkaitan dengan tips yang pertama untuk selamat di internet. Yang pertama kita kenalah menggunakan kata laluan yang kukuh, di mana orang tidak mudah untuk hack. Okey. So, seperti yang kita sudah maklum, kalau kita buat password untuk sesuatu macam kita punya media social media ataupun apa-apa account yang memang memerlukan password, janganlah kita gunakan password yang boleh mendedahkan kita punya identity. Yang boleh hackers ni dia orang boleh dia orang boleh tahu kita punya contohlah kita letak password kita punya nama ke, nama penuh ke, ataupun nama kampung kita ke, tarikh lahir kita, dia orang boleh tahu tu. Okay, that's why kita kena gunakan password yang kukuh, 8 hingga 12 huruf. Janganlah semua gunakan password yang nama saja. Biarlah dia macam contohnya, kalau lagi bagus guna password yang dia ada huruf besar, dia ada huruf kecil, dia ada simbol, dia ada nombor. So kalau yang macam gini dia komplit, dan hackers tu pun macam susah untuk identify, macam susah untuk mengenal pasti apa dia punya password ni. So sebab itulah kalau yang sekarang ni kamu punya password sangat senang, anda disarankan untuk ubah password kamu supaya orang sekarang ni hackers pandai tau, orang sangat hebat. Jadi untuk mengelakkan kamu jadi mangsa kena curi identiti ke, mangsa hackers ke, mangsa scam ke, gunalah password yang betul-betul orang susah untuk tahu. Okey, kalau boleh tambahlah macam huruf besar, huruf kecil dengan nombor atau simbol mana-mana. Ya, lepas tu kalau lagi bagus janganlah guna password tu satu password untuk semua account. Sama ada kamu guna Maybank 7, itulah kamu punya password, Facebook kamu itu, email kamu itu, password yang sama. Kadang-kadang orang berfikir kalau kita guna password yang sama, kita senang ingat satu password je, so tak payah kita tidak lupa sudah kan. Tapi sebenarnya kalau kita guna password yang sama untuk semua account, itu dia lebih mudah untuk digodam. Membuka ruang untuk para penggodam tu, untuk hackers kita punya account lah. Jadi lagi bagus untuk kamu setiap account tu lain-lain password. Dan juga kalau untuk kamu takut untuk lupa kan, kamu tidak ingat password kamu tu, kamu ambil buku yang kamu boleh bawa ke sana sini. Janganlah simpan di telefon kamu punya password, sebab kalau di telefon kamu tulis sana dalam notes di Facebook di telefon kan, contohlah telefon kamu tu hilang, so orang lain yang jumpa telefon kamu tu ataupun telefon kamu tu kena curi, semua kamu punya rahsia-rahsia ataupun kamu punya password di telefon tu tersimpan di sana kan. So orang yang curi ataupun jumpa telefon kamu tu, dia orang boleh ambil password kamu di sana. So lagi bagus kamu sediakan buku kecil ke yang kamu boleh bawa ke sana sini, macam kamu punya selip di dalam kamu punya wallet ke kan, nota yang memang kamu boleh ingat lah, yang hanya untuk kamu. Jangan berkongsi dengan orang lain lah password kamu kan. Okey, itu yang pertama berkaitan dengan password. Yang kedua, langkah yang kedua untuk selamat di internet. Ada apa tambahan sebelum itu, Shina ataupun kawan-kawan yang tengah menonton? Okey, share sekejap ya. Hai kawan-kawan sekalian yang terima kasih sudah hadir. Okey, ada apa tambahan, Shina? Ataupun kawan-kawan yang lain boleh komen di bawah. Apa lagi tambahan untuk berkaitan dengan tips keselamatan di internet? Kamu share saja di bawah-bawah ya, nanti kami akan komen.
Shina ada tambahan untuk berkaitan dengan topik itu, guna kata laluan yang kuku? Ataupun kamu ada pengalaman yang memang pernah kena hack kamu punya akaun, kamu boleh share juga. Ya, dia kan kalau macam contoh, ramai orang yang tidak ambil kisah dengan password dekat Gmail. Okay? Tidak kira lah dia Gmail ke atau email lah, for sure. Gmail, Yahoo dan sebagainya. Sebenarnya, kita kena jaga kita punya email ni macam mana kita jaga kita punya nombor telefon. Sebab kenapa? Apa-apa benda dia boleh verify terus kepada email kan. Jadi kita kena jaga juga kita punya email ni macam mana kita jaga maybe to you, telefon dan sebagainya. Okay, ini saya ambil kira sebab ramai orang yang tidak kisah dengan email. Okay, sedangkan email ni antara benda penting. Kalau email ni tidak penting, okay, kita tengok semua. Kalau kita install apa-apa software atau apa-apa, yalah, kita install software ke apa dekat komputer ataupun dekat telefon, semua tu memerlukan email. Okay, jadi di sini saya mau tekankan di mana email tu pun benda yang penting, tapi ramai orang ambil mudah. Okay, itu je lah saya mau tambah. Kita kena kukuhkan juga kita punya password email itu. Ya, betul-betul. So yang baru masuk di dalam batch kami, terima kasih sebab menonton. Okay, topik tips yang kedua, bagaimana untuk ada orang yang tanya macam kalau buku tu hilang, kalau buku nota yang kamu tulis password kamu tu hilang, kamu nak cari juga di mana? Okay, topik tips yang kedua bagaimana untuk selamat. Gunakan langkah penentuusahaan. Langkah penentuusahaan adalah verify kamu punya account tu. Sebab verify ni dia penting. Kalau macam kamu login telefon, kamu punya password, contohlah email, kamu login di telefon kamu, dan bila kamu login ataupun ada someone login di PC ke, di PC public kan, di telefon lain, kalau dia buka email kamu, notify akan masuk dalam telefon kan, dalam telefon kita. So kita boleh tahu kita punya account tu siapa yang login, maksudnya dia login di mana. Jadi contohlah kalau bukan kita yang login tu, login yang untuk kali kedua ataupun ketiga tu, kamu boleh kamu boleh kasih cancel dia, ataupun kamu boleh cek di mana dan kamu boleh secara tidak langsung kamu boleh cepat-cepat tukar password ke apakah untuk yang itu. Lagipun kalau verify ni kita boleh tahu location di mana orang tu login kita punya account, media sosial ke apakah kan. Sebab itu pentingnya penentusan verify. Pastikan kalau macam kamu klik yang verify tu, pasti klik kamu pergi kamu punya telefon ataupun email. Okay. Yang itu pun penting lah. Kita kena tengok juga kita punya social media macam Instagram atau Facebook. Di situ kita boleh trace juga location orang-orang yang pernah log masuk kita punya account. Jadi kalau macam kita rasa benda tu kita nampak ada orang yang login, kita cepat-cepat report lah Facebook ataupun IG tu. Untuk paling senang kita kena ubah password dulu. Okay, ubah password. Benda tu pun dia kena link dengan email juga dan sebagainya. Okay, itu penting lah. Okay, so untuk yang tips ketiga, keempat, kelima, biar assistant saya yang banyak bercakap. Saya jadi pendengar. Untuk tips yang ketiga, macam mana yang kita tengok dekat slide ni, dia updating. Okay, kita kena kemaskini perisian dengan segera. Okay, kemaskini perisian ni dia sama ada dalam telefon ataupun komputer untuk memastikan version kepada perisian tu sentiasa dikemaskini. Okay, macam mana kita tahu a new version of a particular software tu dia akan membawa kepada perubahan. Okay, orang tidak akan update version tu untuk ke belakang punya. Orang akan update untuk menjadikan software tu lebih bagus. Okay,
Jadi kita kena sentiasa rajin untuk kemaskini perisian tu supaya kita punya security pun tidak sentiasa tinggilah dia punya security tu. Okey, selain itu ada mau tambah yang kemaskini perisian dengan segera tu. Ini banyaklah macam Android ataupun pengguna iPhone sekalipun, saya sendirilah macam jarang juga tengok untuk update dia punya version iOS dan sebagainya. Tapi benda tu kita kena, mau tak mau kita kena update jugalah. Kalau tidak akan merosakkan telefon tu sendiri ataupun komputer tu sendiri. Okey. Dan yang keempat, kita kena berhati-hati dengan email dan tawaran. Okey. Berhati-hati dengan email ni, dia kalau kita tengok, dia banyak orang atau hackers ni dia akan hantar message personally kepada kita. Okey. Jadi kita kena hati-hati dengan email tu. Ada orang yang macam dia suruh kita klik link tersebut dan sebagainya. Kalau boleh jangan klik link tu sembarang-sembarang. Sebab kadang-kadang kalau kita klik link tu, dia akan direct pergi penggodam tu sendiri. Okey? Jadi berhati-hati dengan link ataupun pautan yang diberikan, dan berhati-hati dengan tawaran. Okey, tawaran yang dimaksudkan contoh, kita menang begini berjuta-juta. Okey? Benda yang kadang nonsense lah, gitu macam merapu, tapi kadang-kadang ada juga yang tertipu. Okey, jadi kita kena sentiasa alert. Okey, dorang ni pandai. Kadang-kadang dorang pakai headline bank dan sebagainya. Macam baru-baru ni iSinar, iLestari bagai KWSP tu, dia kena banyak orang yang keluarkan benda-benda yang tidak mendatangkan manfaat pun. Mungkin benda tu bermanfaat bagi mereka. Yalah, pencuri kan? Okey. Yang sudah namanya pencuri. Okey. Okey. Ada mau tambah part itu, Kak Normi? Berhati-hati dengan email dan tawaran. Ya. Memang sekarang ni memang kena hati-hatilah, terutama sekarang ni di mana kalau macam yang scammer memang sekarang ni tengah berusaha untuk berusaha gigi untuk mendapatkan orang punya sumber-sumber. So memang macam-macam email, macam-macam tawaran. Kalau macam dalam WhatsApp tu kan, apa-apa tawaran, contohlah dia terima apa-apa tawaran yang contoh kamu menang begini-gini kenaan, janganlah terpengaruh. Kalau kamu macam memang tiada join apa-apa peraduan, contoh peraduan Shell ke Nestle. peraduan Exista, Nestle itu memang betul-betul peraduan lah. Kita kena tengok juga kalau macam orang tiba-tiba dapat message kan, okey kamu menang begini-gini. Tapi sebelum tu saya share satu pengalaman lah dulu kan. Kawan saya ni, dia ada dapat satu message yang mengatakan dia menang 5,000. So, masa tu saya belum kerja lagi di pusat internet. So, dia cakap, aku menang begini-gini. So, masa tu memang mungkin dalam diri, tak payahlah kau join, tak payahlah kau abaikan sejaklah kan. Tapi terus kata kawan saya cakap tu, kena juga, mana tahu ini rezeki kan. So, tapi untuk dapatkan 5,000 tu, orang tu bagi tahu, orang tu message, kena bank in kan dulu yang nilai begini-gini. So kawan saya bank in lah, 1 minggu kemudian memang tiada. So itulah buruknya bila kita mudah percaya dengan apa-apa message tawaran yang berganda-ganda duit dia tu, terus macam yang mata kita pun bling-bling kan, nampak duit kan. Tapi itu sebenarnya adalah taktik scam. Jadi berhati-hati dengan email dan tawaran. Kalau email kamu masuk yang berkaitan kamu menang ini, janganlah kamu buka sana, itu mungkin scam tu. So abaikan sejak. Ya. Jadi kalau tengok pun macam saya ambil contoh iSinar lah baru-baru ni. Dia kalau tengok pun, kalau kita log masuk, dia akan, kalau sebelum ni kita pernah apply iLestari, dia akan link dengan telefon sedia ada yang kita pernah daftar. Jadi kalau macam kita kena berhati-hati jugalah. Okey? Kita kena berhati-hati, kita kena jaga telefon kita sebab TSC sampai ke telefon. Jadi benda tu individu punya peranan. Okey. Jadi okey. Kita pergi tips yang terakhir, iaitu kita kena kerap menyimpas komputer untuk mengesan virus. Okey, ini yang paling penting juga.
Sebab kita kena install lah, kita kena dapatkan pengimbas untuk mengimbas virus ni, kita install di komputer kita. Okey. Okey, saya terangkan apa itu virus komputer dulu. Virus komputer ni dia merupakan satu atur cara berparasit yang bertulis dengan tujuan untuk memasuki komputer kita tu. Okey? Tanpa pengetahuan dan kebenaran. Okey? Jadi virus ni dia parasit untuk memasuki komputer kita tanpa pengetahuan kita. Itu bahaya. Jadi itulah kita kena mengimbas komputer untuk mencegah virus. Okey? Bukan virus COVID-19 sejak yang kita kena cegah. Virus dekat komputer ni penting untuk kita cegah. Okey? Jadi antara virus yang kira famous ialah worm, ulat trojan dan boot sector. Itu contoh-contoh virus lah. Dan dia kan virus ni kita boleh nampak ada perubahan sedikit dekat kita punya komputer kah atau telefon kah. Okey. Jadi tanda-tanda jangkitan ni, okey, tanda-tanda jangkitan komputer ni, okey, tanda-tanda jangkitan komputer contohnya dia perubahan dalam size file. Okey. Seterusnya perubahan kepada tarikh file. Yang ketiga, perubahan mengambil masa agak lama untuk serving tu kan. Dia lama lah, komputer tu lama. Kadang kita cakap lembab lah kita punya PC ni. Itu tu contoh-contoh tu. Okey. Operasi sistem perlahan, pengurangan ruang cakra keras. Banyaklah. Kita punya skrin pun macam ganjil. Okey. Itu antara tanda-tanda jangkitan virus di komputer. Jadi kita kena sentiasa alert lah. Kita kena sentiasa jaga juga kita punya komputer, telefon. Okey. So, dorang tu tidak pandai mengadu, dorang demam dan sebagainya. Jadi kita yang kena tengok. Okey, kalau macam telefon kita tu macam lambat sikit, kita kena tengok lah. Okey. Okey, betul-betul setuju. Sangat-sangat setuju. Okey. Itu siap. Itu je lah. Kita bincang santai-santai je hari ni. Ya, memandangkan orang sekarang ni pun jam 11.56, dah lama lagi rehat. Ya. Yang tengah lunch tu selamat menikmati lunch anda. Okey, so tadi kami sudah kongsikan 5 tips untuk selamat di internet. Gunakan kata laluan yang kukuh, langkah penentusahan, kemas kini perisian dengan segera, lepas tu berhati-hati dengan email dan tawaran, dan juga yang last adalah kerap mengimbas komputer untuk mengesan virus. Bukan sejak komputer, malah telefon pun kamu kena tengok juga ya. Okey. So sedikit nasihat, bukan nasihat lah, sama-sama kita beringat tentang jejak digital ni. Sebab kadang-kadang kita ni seringkali lupa. Okey, bukan kalau kita macam gunakan PC public ataupun di mana-mana, sama ada di telefon orang pun kah, kamu tengah Google apa-apa yang kamu punya info yang kamu mau cari kan, jangan lupa kamu kasih clear dia punya history. History di kalau di Chrome tu ada kan yang di ujung tu, kamu pergi kasih clear. Sebab kalau kamu tidak kasih clear, sebenarnya itu kamu tengah tinggalkan kamu punya jejak digital kamu yang di mana orang boleh tahu apa yang kamu tengah buka. So kena peringatlah, terutama kalau kita tengah menggunakan PC public, PC di pusat internet pun kita kena kasih ingat juga lah kita punya user ke apakah kan, ataupun kita di luar sana, kalau keluar pergi cyber cafe ke mana-mana lah. Yang penting memang kena itulah, kasih clear kita punya history. Lepas tu yang kedua, jauhi daripada mendedahkan terlalu banyak maklumat peribadi pada profil anda. Memang kalau kita ni kadang-kadang tanpa kita sedar, kita terlalu banyak berkongsi maklumat peribadi kita dalam media sosial. So, untuk elakkan kita daripada jadi mangsa-mangsa jenayah-jenayah cyber di mana-mana sahaja ini,
elakkanlah, kurangkanlah apa yang kita kongsi di dalam media sosial tu. Sama ada kalau macam mau letak, kalau mau apa, letakkan alamat ke, ataupun kamu mau tengah selfie dan kamu letak check-in di mana-mana, janganlah. Okey, itu sebenarnya tidak bagus untuk diri kita. Dan yang kedua, yang ketiga, maklumat peribadi yang anda kongsikan tidak boleh digunakan untuk tujuan penipuan dan musyidah itu terhadap anda. So jangan, okey, apa ni? Kalau macam kita memang ada perlindungan akta peribadi kan dalam tu PDPA. iya. So memang kita kena berhati-hatilah dengan kita punya maklumat peribadi yang kita sudah share. Jangan terlalu publik ya. Tapi apa-apa pun kan, kalau mau publik tu kasih fikir dulu. Fikir dulu sebelum kongsi. Klik dengan bijaklah, orang kata pernah. Okey. Dan yang terakhir yang saya mau share tu, pastikan setiap maklumat yang dikongsi di internet tidak membuka peluang kepada pihak yang berniat jahat untuk mereka melakukan jenayah terhadap anda dan juga keluarga anda. So pendek cerita, memang kita kena berhati-hati. Tidak semua di media sosial tu, di internet tu kita boleh kongsi. Okey. So ada lagi apa-apa? Sebenarnya kami punya topik ni simple saja ni untuk hari ni. InsyaAllah ada next kami punya planning lagi lah. Nanti kita fikir-fikir apa lagi topik. Kalau ada apa-apa mau komen ke, untuk yang tengah menonton tu boleh komen di bawah. Okey, ada orang bertanya tentang kuis advokasi kali ini. Hari ini memang dia adalah sebab kami punya advokasi hari ini santai saja. Tapi ada nanti nanti ada aktiviti lagi lah, kami akan post di page kami. So Shina, ada apa-apa lagi? Okay, insyaAllah macam yang manager saya cakap tadi, hari ini memang sembang santai je sebenarnya. Sembang santai untuk kita bagi penekanan kepada 5 tips untuk selamat di internet. Rasanya insyaAllah kami akan datang dengan pelbagai live, pelbagai topik. Stay tune lah orang bilang. Ya. Okay, lunch sudah. So, itu saja. Okey. Terima kasih kepada yang menonton dan juga Dan juga jumpa lagi. Ya, sebelum itu kami ada dua event yang tengah berjalan sekarang tu. Kalau kamu boleh tengok page kami, iaitu memang terbuka untuk semua. Yang pertama kontes membaca, dan yang kedua adalah kontes poster untuk para usahawan. Kamu boleh share kami punya kontes tu dia sampai hujung bulan ni lah. Okey ya, terima kasih kepada yang menonton untuk hari ini. Dan inilah muka-muka staf pusat internet komuniti Kampung Bugaya. Okey, itu saja. Okay. Assalamualaikum. Bye.